Chapter 31. Verse 1. And he heard the words of Laban's sons, saying, Jacob hath taken away all that was our father's, and of that which was our father's hath he gotten all this glory. Chapitre 31. Or Jacob entendit les discours des enfants de Laban, qui disaient, Jacob a pris tout ce qui appartenait à notre père, et c'est de ce qui était à notre père, qu'il s'est acquis toute cette richesse. And Jacob beheld the countenance of Laban, and, behold, it was not toward him as before. Et Jacob remarqua le visage de Laban, et voici, il n'était plus à son égard comme auparavant. And the Lord said unto Jacob, Return unto the land of thy fathers, and to thy kindred, and I will be with thee. Et l'Éternel dit à Jacob, Retourne au pays de tes pères, et vers ta parenté, et je serai avec toi. And Jacob sent and called Rachel and Leah to the field unto his flock. Alors Jacob envoya dire à Rachel et à Léa, de venir au champ vers son troupeau. And said unto them, I see your father's countenance, that it is not toward me as before, but the God of my father hath been with me. Et il leur dit, Je vois que le visage de votre père n'est plus envers moi comme auparavant, mais le Dieu de mon père a été avec moi. And ye know that with all my power I have served your father. Et vous savez vous-même que j'ai servi votre père de toutes mes forces. And your father hath deceived me, and changed my wages 10 times, but God suffered him not to hurt me. Et votre père s'est moqué de moi, et a changé 10 fois mon salaire, mais Dieu ne lui a point permis de me faire du mal. If he said thus, the speckled shall be thy wages, then all the cattle bear speckled. And if he said thus, the ring straked shall be thy hire, then bear all the cattle ring straked. Quand il disait ainsi, les picotés seront ton salaire, toutes les brebis faisaient des agneaux picotés. Et s'il disait ainsi, les rayés seront ton salaire, toutes les brebis faisaient des agneaux rayés. Thus God hath taken away the cattle of your father, and given them to me. Dieu a donc pris le bétail de votre père, et me l'a donné. And it came to pass at the time that the cattle conceived, that I lifted up mine eyes, and saw in a dream, and, behold, the rams which leaped upon the cattle were ring-straked, speckled, and grizzled. Car il arriva, au temps où les brebis entrent en chaleur, que je levai les yeux et vis sans songe que les béliers qui couvraient les brebis étaient rayés, picotés et marquetés. And the angel of God spake unto me in a dream, saying, Jacob, and I said, Here am I. Et l'ange de Dieu me dit en songe, Jacob. Et je répondis, Me voici. And he said, Lift up now thine eyes, and see, all the rams which leap upon the cattle are ring-straked, speckled, and grizzled, for I have seen all that Laban doeth unto thee. Et il dit, Lève les yeux, et regarde, tous les béliers, qui couvrent les brebis, sont rayés, picoté et marqueté, car j'ai vu ce que te fait Laban. I am the God of Bethel, where thou anointedst the pillar, and where thou vowedst a vow unto me. Now arise, get thee out from this land, and return unto the land of thy kindred. Je suis le Dieu de Bethel, où tu unis un monument, où tu me fis un vœu. Maintenant, lève-toi, sors de ce pays, et retourne au pays de ta parenté. And Rachel and Leah answered and said unto him, Is there yet any portion or inheritance for us in our father's house? Allons Rachel et Léa répondirent et lui dirent, Avons-nous encore une part ou un héritage dans la maison de notre père? Are we not counted of him strangers? For he hath sold us, and hath quite devoured also our money. Ne nous a-t-il pas traités comme des étrangères, puisqu'il nous a vendus? Et qu'il a même mangé notre argent? For all the riches which God hath taken from our father, that is ours, and our children's. Now then, whatsoever God hath said unto thee, do. Car toutes les richesses que Dieu a ôtées à notre père, sont à nous et à nos enfants. Maintenant donc, fais tout ce que Dieu t'a dit. Then Jacob rose up, and set his sons and his wives upon camels. Alors Jacob se leva, et fit monter ses enfants et ses femmes sur les chameaux. And he carried away all his cattle,
and all his goods which he had gotten, the cattle of his getting, which he had gotten in Padanaram, for to go to Isaac his father in the land of Canaan. Et il emmena tout son bétail et tout le bien qu'il avait acquis, son bétail particulier, qu'il avait acquis à Padan Aram, pour venir vers Isaac, son père, au pays de Canaan. And Laban went to shear his sheep, and Rachel had stolen the images that were her father's. Or Laban était allé tondre ses brebis, et Rachel déroba les teraphims de son père. And Jacob stole away unawares to Laban the Syrian, in that he told him not that he fled. Et Jacob trompa Laban l'araméen, en ne lui disant point qu'il voulait s'enfuir. So he fled with all that he had, and he rose up, and passed over the river, and set his face toward the Mount Gilead. Il s'enfuit donc, lui et tout ce qui lui appartenait, et il se leva, et passa le fleuve, et s'avança vers la montagne de Gala. And it was told Laban on the third day that Jacob was fled. Et le troisième jour on rapporta à Laban que Jacob s'était enfui. And he took his brethren with him, and pursued after him 7 days' journey, and they overtook him in the Mount Gilead. Alors il prit ses frères avec lui, et le poursuivit 7 journées de marche, et le rejoignit à la montagne de Gala. And God came to Laban the Syrian in a dream by night, and said unto him, Take heed that thou speak not to Jacob either good or bad. Mais Dieu vint vers Laban, l'araméen, dans un songe de la nuit, et lui dit, Garde-toi de rien dire à Jacob, ni en bien, ni en mal. Then Laban overtook Jacob. Now Jacob had pitched his tent in the mount, and Laban with his brethren pitched in the Mount of Gilead. Laban atteignit donc Jacob, et Jacob avait planté sa tente sur la montagne. Et Laban tendit la sienne avec ses frères sur la montagne de Gala. And Laban said to Jacob, What hast thou done, that thou hast stolen away unawares to me, and carried away my daughters, as captives taken with the sword? Et Laban dit à Jacob, Qu'as-tu fait? Tu m'as trompé, et tu as emmené mes filles comme des prisonnières de guerre. Wherefore didst thou flee away secretly, and steal away from me, and didst not tell me, that I might have sent thee away with mirth, and with songs, with dobret, and with harp? Pourquoi t'es-tu enfui secrètement, et m'as-tu trompé, et ne m'en as-tu pas donné avis? Et je t'eusse reconduit avec joie et avec des chants, au son du tambourin et de la harpe. And hast not suffered me to kiss my sons and my daughters? Thou hast now done foolishly in so doing. Et tu ne m'as pas laissé baiser mes fils et mes filles. Tu as agi follement. It is in the power of my hand to do you hurt, but the God of your father spake unto me yesternight, saying, Take thou heed that thou speak not to Jacob either good or bad. J'ai en main le pouvoir de vous faire du mal, mais le Dieu de votre père m'a parlé la nuit passée, en disant, Garde-toi de rien dire à Jacob, ni en bien, ni en mal. And now, though thou wouldest needs be gone, because thou sore longedst after thy father's house, yet wherefore hast thou stolen my gods? Et maintenant, tu es parti, parce que tu languissais après la maison de ton père, mais pourquoi as-tu dérobé mes dieux? And Jacob answered and said to Laban, Because I was afraid, for I said, Peradventure thou wouldest take by force thy daughters from me. Et Jacob répondit, et dit à Laban, C'est que je craignais en moi-même que tu ne me ravisses tes filles. With whomsoever thou findest thy gods, let him not live. Before our brethren discern thou what is thine with me, and take it to thee. For Jacob knew not that Rachel had stolen them. Mais celui chez qui tu trouveras tes dieux, ne vivra point, en présence de nos frères, examine ce qui est chez moi, et prends-les. Or Jacob ignorait que Rachel les eût dérobés. And Laban went into Jacob's tent, and into Leah's tent, and into the two maidservants' tents, but he found them not. Then went he out of Leah's tent, and entered into Rachel's tent. Alors Laban entra dans la tente de Jacob, et dans la tente de Léa, et dans la tente des deux servantes, et il ne les trouva point. Puis il sortit de la tente de Léa, et entra dans la tente de Rachel. Now Rachel had taken the images, and put them in the camel's furniture, and sat upon them.
And Laban searched all the tent, but found them not. Mais Rachel avait pris les teraphim, les avait mis dans le bas du chameau, et s'était assise dessus. Et Laban fouilla toute la tente, et ne les trouva point. And she said to her father, Let it not displease my lord that I cannot rise up before thee, for the custom of women is upon me. And he searched, but found not the images. Et elle dit à son père, Que mon seigneur ne se fâche point de ce que je ne puis me lever devant lui, car j'ai ce que les femmes ont coutume d'avoir. Et il chercha, mais il ne trouva point les teraphim. And Jacob was wroth, and chode with Laban, and Jacob answered and said to Laban, What is my trespass? What is my sin, that thou hast so hotly pursued after me? Alors Jacob se mit en colère, et querella Laban, et Jacob prit la parole et dit, Quel est mon crime? Quel est mon péché, pour que tu m'aies poursuivi avec tant d'ardeur? Whereas thou hast searched all my stuff, what hast thou found of all thy household stuff? Set it here before my brethren and thy brethren, that they may judge betwixt us both. Pour que tu aies fouillé tous mes bagages, qu'as-tu trouvé de tous les objets de ta maison? Mets-le ici devant mes frères et tes frères, et qu'il soit juge entre nous deux. This 20 years have I been with thee, thy ewes and thy she-goats have not cast their young, and the rams of thy flock have I not eaten. Voici 20 ans que j'ai été avec toi, tes brebis et tes chèvres n'ont point avorté, et je n'ai point mangé les béliers de tes troupeaux. That which was torn of beasts I brought not unto thee, I bear the loss of it, of my hand didst thou require it, whether stolen by day, or stolen by night. Je ne t'ai point rapporté de bêtes déchirées, j'en ai moi-même subi la perte. Tu me réclamais ce qui avait été dérobé de jour, et ce qui avait été dérobé de nuit. Thus I was, in the day the drought consumed me, and the frost by night, and my sleep departed from mine eyes. Le hal me consumait pendant le jour, et le froid pendant la nuit, et le sommeil fuyait de mes yeux. Thus have I been 20 years in thy house, I served thee 14 years for thy 2 daughters, and 6 years for thy cattle, and thou hast changed my wages 10 times. Voici 20 ans que je suis dans ta maison, je t'ai servi 14 ans pour tes 2 filles, et 6 ans pour tes troupeaux, et tu as changé 10 fois mon salaire. Except the God of my father, the God of Abraham, and the fear of Isaac, had been with me. Surely thou hadst sent me away now empty. God hath seen mine affliction and the labor of my hands, and rebuked thee yesternight. Si le Dieu de mon père, le Dieu d'Abraham, et celui que craint Isaac, n'eût été pour moi, sans doute tu m'eusses maintenant renvoyé à vide. Dieu a regardé mon affliction et le travail de mes mains, et il a rendu justice la nuit passée. And Laban answered and said unto Jacob, These daughters are my daughters, and these children are my children, and these cattle are my cattle, and all that thou sayest is mine, and what can I do this day unto these my daughters, or unto their children which they have borne? Et Laban répondit et dit à Jacob, Ces filles sont mes filles, ces enfants sont mes enfants, et ces troupeaux sont mes troupeaux, et tout ce que tu vois est à moi. Et que ferai-je aujourd'hui à mes filles? Ou aux enfants qu'elles ont enfantés. Now therefore come thou, let us make a covenant, I and thou, and let it be for a witness between me and thee. Maintenant donc, viens, traitons ensemble une alliance, et qu'elle serve de témoignage entre moi et toi. And Jacob took a stone, and set it up for a pillar. Et Jacob prit une pierre, et l'adressa en monument. And Jacob said unto his brethren, Gather stones, and they took stones, and made an heap, and they did eat thereupon the heap. Et Jacob dit à ses frères, Amassez des pierres. Et ils prirent des pierres, et en firent un monceau, et ils mangèrent là sur le monceau. And Laban called it Jegar-Sahadutha, but Jacob called it Galeed. Et Laban l'appela Igar-Sahadutha, et Jacob l'appela Galeed, monceau du témoignage. And Laban said, This heap is a witness between me and thee this day. Therefore was the name of it called Galeed. Et Laban dit,
Ce monceau est témoin entre moi et toi aujourd'hui. C'est pourquoi on l'appela Galed. And Mizpah, for he said, The Lord watch between me and thee, when we are absent one from another. Et aussi Mizpah, poste d'observation, parce que Laban dit, que l'Éternel veille sur moi et sur toi, quand nous nous serons retirés l'un d'avec l'autre. If thou shalt afflict my daughters, or if thou shalt take other wives beside my daughters, no man is with us. See, God is witness betwixt me and thee. Si tu maltraites mes filles, et si tu prends d'autres femmes que mes filles, ce n'est pas un homme qui sera témoin entre nous. Vois, c'est Dieu qui sera témoin entre moi et toi. And Laban said to Jacob, Behold this heap, and behold this pillar, which I have cast betwixt me and thee. Et Laban dit à Jacob, Voici ce monceau de pierre, et voici le monument que j'ai dressé entre moi et toi. This heap be witness, and this pillar be witness, that I will not pass over this heap to thee, and that thou shalt not pass over this heap and this pillar unto me, for harm. Ce monceau est témoin, et ce monument est témoin, que je ne passerai point ce monceau, en allant vers toi, et que tu ne passeras point ce monceau et ce monument, en venant vers moi, pour nous nuire l'un à l'autre. The God of Abraham, and the God of Nahor, the God of their father, judge betwixt us. And Jacob swear by the fear of his father Isaac. Que le Dieu d'Abraham et le Dieu de Nahor, le Dieu de leur père, juge entre nous. Et Jacob jura par celui que craignait Isaac, son père. Then Jacob offered sacrifice upon the mount, and called his brethren to eat bread, and they did eat bread, and tarried all night in the mount. Et Jacob offrit un sacrifice sur la montagne, et il invita ses frères à manger le pain. Ils mangèrent donc le pain, et passèrent la nuit sur la montagne. And early in the morning Laban rose up, and kissed his sons and his daughters, and blessed them, and Laban departed, and returned unto his place. Et Laban se leva de bon matin, baisa ses fils et ses filles, et les bénit, et s'en alla. Ainsi Laban retourna chez lui.